Hai guys, pernahkah kalian melihat alat berat yang bekerja secara ekstrim? Dengan ukurannya yang besar, tentunya dibutuhkan ketelitian dan skill terlatih untuk mengoperasikannya. Karena jika sampai ada kesalahan teknis bisa berakibat fatal ya guys. Seperti aksi-aksi menyeramkan alat berat berikut ini. Sebelum lanjut, buat yang belum, ayo dipencet dulu tombol subscribe dan loncengnya. Nah, kali ini channelterbaik.com akan membahas tentang 5 aksi menyeramkan alat berat di dunia. Ekskavator. Proses pembersihan rawa di Turki ini dilakukan dengan menggunakan sebuah ekskavator besar. Awalnya, ekskavator ini dengan perlahan turun ke dalam genangan rawa. Terlihat bahwa alat berat ini mampu berjalan di atas air dan mendekati barisan tanaman liar dengan cukup baik. Namun ketika proses pengerukan dilakukan, ekskavator ini rupanya tak mampu menyeimbangkan badan mesinnya, sehingga membuatnya oleng ke arah samping. Dan seperti yang kita duga, perlahan tapi pasti, ekskavator ini mulai tenggelam ke dalam rawa. Mengetahui mesin berat ini sudah tak bisa diselamatkan lagi, sang operator pun akhirnya keluar dari ruang kemudi, berdiri di atas badan ekskavator yang masih berada di permukaan dan berusaha untuk menyelamatkan diri. Walaupun kendaraan yang ditumpanginya sempat terbalik, namun untungnya si operator selamat. Mesin jangkar. Dalam video satu ini adalah proses penurunan jangkar kapal. Awak kapal yang berada di belakang mesin ini sedang berusaha untuk mengatur agar rantai jangkar dapat berjalan turun dengan baik dengan kecepatan yang stabil. Namun sayangnya terdapat masalah teknis yang menyebabkan rantai ini meluncur dengan tak terkendali dalam kecepatan tinggi. Parahnya, akibat pergerakan cepat dalam gesekan rantai menimbulkan asap bahkan percikan api. Sempat berusaha mengontrol dan mengerem mesin, namun para kru kapal dan operator harus berlarian panik karena pergerakan rantai semakin cepat dan berbahaya. Akhirnya setelah meluncur beberapa menit, seluruh bagian rantai jangkar ini terlepas dari mesin dan jatuh ke dalam laut. Breaking Ball. Breaking Ball atau bola ayun penghancur gedung ini sedang beroperasi di kota New York. Bermaksud untuk menghancurkan gedung, ayunan Breaking Ball ini malah tak sengaja menghantam sebuah mobil yang sedang melintas di depannya. Setelah bola ini berhenti bergerak, orang-orang bergegas menolong pengemudi yang mobilnya juga sempat terbalik dan terhempas akibat Breaking Ball ini. Crane. Awalnya crane berwarna merah ini tampak aman ya guys, karena dikendarai oleh operator di dalamnya. Namun entah kenapa, mesin berat yang sedang berada di jalan turun ini tiba-tiba tak bisa dikendalikan ataupun direm. Alhasil crane ini terus meluncur menuruni jalan sambil berusaha dihentikan oleh para pekerja konstruksi menggunakan kayu. The driver does his best to dodge. Para pekerja mulai panik tak karuan saat crane mendekati tiang listrik dan mobil yang ada di seberang jalan. Dan benar saja, kendaraan ini akhirnya menyerempet tiang listrik dan membuatnya roboh. Setelah menghancurkan tiang listrik dan membuat kerusakan di jalanan, akhirnya crane ini berhasil berhenti dengan sendirinya di ujung jalan. Crane jembatan. Video berikutnya berlokasi di sebuah proyek pembangunan jembatan. Tampak sebuah crane berukuran raksasa sedang beroperasi untuk memindahkan badan jembatan ke atas penyangga. Awalnya badan jembatan ini berhasil diangkat oleh crane. Namun ketika proses peletakan akan dilakukan, tiba-tiba crane raksasa ini kehilangan keseimbangan dan oleng ke depan akibat tak kuat menahan beban jembatan.
Tak diketahui secara jelas berapa jumlah korban akibat kecelakaan ini. Namun dalam video terdengar sayup-sayup jeritan pria yang seakan-akan kesakitan dan meminta pertolongan. Nah, itu tadi liputan tentang 5 aksi menyeramkan alat berat di dunia. Terima kasih telah menonton dan sampai jumpa lagi.